Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuain. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Jun, 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamam nosóli asóli Ruáinga bái boinain beggúnoré assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bicí tokolif, afsúsor sáñte hoiyekkán Ruáinga koumi zoruri hotá. Foóila hotá óilde, kuduroti hodún alamot asé, muúntu ki óibo dé hían zahér óde, motolob miyúl óile zodde dé hían. Héndilla duniyabi hodún alamot asé, hodún maincór hotáttu, hodún maincór hórkot hamottú, muúntu aró hotó bosór duk faa foribó dé híanor. Yían goto háilla zahér óiye Arkanor mazé Ruáinga aró tekriban 2000 bosór foijjonto e duk faibó dé musibotot asé dé hían zahér ónor ziyán. Goto háilla dúijjar thaimor mazé Mongdur uttottú Goinnara Aijjafara Merendabil elakattú hoiyeggúa bídiyo niyoli aiccé duniyair muúntu. Bídiyor mazé hodún manúic ókkol zahér óiye ar hodún hotá zahér óiye. Yíanottú mukammol zahér óiye e Ruáinga zati ibá aró hotó cót bosór duk faibó dé híanor. Kiyólla manúic beggúlun mayus accíl dé, konfiyus accíl dé. Arkanor hálot kiyólla endilla ódde, e Ruáinga zatiye kurbani yó der, mehénnot ó gorér, yárbaade yó théngor tolottú zomin kiyólla ek kuttúloti zargói dé, motolob Cokto, Mamfara, Aikkab, Rasidong, Busidong, Mongdu. Aste aste Ruáingar hátottú Mogor hátot kiyólla zargói dé hían ehón buzónot aiccé dé, hétolla kaid ókkole hoiyé dé, afsús, bicí boro afsús dé. Kimote cis átottú zaigói baade kimot buzónot aiyé dé héka, ze afsús sán lage duniyar mazé híyattu aró tokolif ar honó cise maincóre di nofaré, manúic híin ekkuare zinda lac ói zagói, ziyán Ruáingar tokdiror mazé asé. Fúañti uáno hésas óiye dé, Mog bagi hámica kiyólla engorí jitedde, ar itarár fisóttu ki asé dé, yiáno maincóttu buzónot nuaiccíl, ehón híano buzónot aiccé. Ar manúic híinottú ekkiní gorí suk córom muk córom foijjonto dilot nuaiyé, Allar dhor nái dé nái, maincór dhor foijjonto nái. Ar lidarir dhor maincór necáye maincóre endilla mojburit gulamit félai faré dé hían fura duniyait asé dé Ruáingalla bóli ekkán iberotor nicána óiye. Hétolla bekufe manúic beggúlunoré bekuf buzé, ar ehónor Ruáingar jenerécon ibá 2024or jenerécon nosol, fottí ekkán nizor sukóróre nizororé óiye dé, honódin yad forái nofélaibóu. Beggúlunor hátor mazé notebuk asé, Arkanor mazé hone ki gorér, honnót ki ór, uggúa fúic meçit foijjé dé, híbayó e Ruáingar nosóle zaner, hoói farér. Mogor komzuri óiye dé mojburi, híanor fáida túledde zalem ókkolé. Yárbaade e masum Ruáinga ókkol ziín górot farat gólor goidé asé, hítararé loi Ruáingaye goijjé dé bídiyo híin baade Mog bagiye yó bicí dhoilla bídiyo ókkol goijjé, héçe bútore fuain kúlor loi ezzone ar ezzonoré átot dóri thani, dhoilla bodhoilla zedún fílim ókkol taráttu gorí luwa foré, iín beggúlun gorí loiyé. Mogor foóila zahér óiye dé Ruáingar maincór iín, yián ekkáno Ruáingar jeneréconolla, Ruáingar maincólla bóliyaré bicí fáida óiye, hom az hom last thaimot óile buzí faijjé. E Arkanot, e duniya yiánot aró hotódin duk faa foribóu dé hían, duniyar mazé Ruáinga maincóre hoiyekkán cise bicí duk tokolif de. Héçe bútore zodi honó uggúa Ruáinga maincé Mogoré gom hoiyé dé óile, ar Mogé zodi Ruáingaré gail diyé dé óile, endilla tokolif de dé dilor mazé goddonar rokóti gaa lou foijjonto uñtare. Kiyólla e Ruáinga zatir uore 1942 ollóti bari bari hoyekbar foijjonto kotole am, jenosaid, nosol kúci goijjé dé, goitté goitté ehón 2024ot aiyaré. Hísab gorí sailé, zedún manúic duniyar ojudor mazé háyate Ruáinga zati asé, híyattu aró bicí manúic zane cóhid gorí félaiyé e Mog zati, Mog bagiye. Fottí 20 bosór baade uggúa uggúa kotole am, nosol kúci goijjé Ruáinga zatir uore. Yar agor iín Bormar hókumotoré, Bormar oinno Buddhistoré sáñt loi goillé yó, mogor ehón zibá 2024ot aiyaré gorér. Ibá sirif Ruáingaré sáñt loiyaré gorédde. Endilla Arkanor bútore só, Bangladecór muhajiri Ruáinga kemot só, ar dec duniyait só. Arkanor bútore só, hár zagar mazé Mog bagir sáñt sirif Ruáinga asé dé. Hétolla hoiyé dé, uggúa somajor bútore afosor mazé ektelaf óiye dé óile ektelafor hál zorur tuaiyaré lot fa. Mogor hañsorot, tukobbor, munafekiyot ar ehésan faramuci iínor hál honódin tuai nofá. E cis iín Ruáingar somajor bútore góille dé. Hétolla fottí zagat tuáñr dhendhá hottú bandhá hottú, tuáñr nizor koumor cókolor mazé tuáñr ducmon zorur lot faiba, zibáye tuáñlloi fottí din golaye milar, háto milar. Mogor tuñí nodekíleyó tuáñre dekér, tuñí nosiníleyó tuáñre sinér. Hétolla akseriyot maa baf zodi anfoçó óiye dé óile fuain suain taalim yafta, dhaktor, injiniyar, alem, maistor bone. Zodi maa baf foçaleka gerujet óiye dé óile hítarar fuain arekkán bone. Ziyánor zulumor tole Ruáinga ficér. Tamam Ruáinga bái boináin háiyate tákite ekkán hotá zorur yad rakíba. Hotá híyan óiye dé, ze honó woktót tinnúa maincóttu tuñí honódin mocuwara nogoríba. Ek lomboror mazé buzdil maincór lói. Buzdil manúic íbaye honódin tuáñre bahádurir hímmotor mocuwara nodibóu. Dui lomborot, bohil sath maincóttu honódin mocuwara noloibá, zar dil cúñço, hítar demak keéngorí dhoóñr óibou, hétolla. Tin lomborot, lalsíola maincóttu honódin mocuwara noloibá, híte sirif hítar nizor fáida siné dé. Hétolla maincé goltir zoriya gunári háile bordac gorí fare, mogor ducmonir zoriya gunári háiye dé óile dhabol aró bicí uzan goré. Funoiya buzóiya Ruáinga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.